Lamsogo Doordarshan Tripura bai luajijak chokhleng panda jotono no phung kaham. Tei specially on behalf Doordarshan Tripura ni hinwi, Holi, special Holi day no twinwi jotono no khakchangma tei hambai yapharo. Tei choya kwrwi chini o chokhleng panda no nai tongmani bagwi specially norok jotono no belai kheno hambai. Hwnkhe tini bo haino chwng rwchapmung panda khwnarwnani bagwi haino hai chwng twi phaijak chini studio. Tini to chwng kok kwbang salai glak, rwchapmung no kwbang khe khwnalainai kha khlaio, kubun salni hai khe tini bo norok bai, norokni logi chwng manano. Tei haino hai timing hai khe ba chini chokhleng pandani jora haino hai saklai tei khlaio, pandani kwcharo no hai khe ba puila o no. Chini chokhleng panda baksa baksa tini join khainai tongo chini nainai rok. Obo Monday hai khe ba tangsalo phungni 8ta ni simi tei 9ta jora, ghonta kaisa hai khe ba damsa jora khlaijago. Hwnkhe chwng rwchapmungo thanglainai hai khe ba koklam salainai tei logio tini phoning tongnai tei kha khlaio YouTube live chat bo norok bai kwdalwi malainai hai khe ba kwrwng malainai. Hwnkhe chini studio tini phai sokbaijak Noni Gopal Debbarma, belai kheno Tripura hasteni kwcham kuk Kokborok rwchapmung hapharo twi dulnai tei belai kwcham rwchapnai kha khlai norok jotono sinijak mwkhang. Hwnkhe sir no puilano phung kaham tei Phung kaham. Holi day no twinwi khakchangma tei hambai yapharo chwngno teisa haino hai second time gwdal phaimani bagwi, kwrwng phaimani bagwi. Jotono no Holi ni bagwi ang ani khapangni hamjakmung yapharwi taino haino hai khulumo. Sir, tini to chwng nini biography to chwng lai thangnai panda o to koklam salaikha tini haibeno kwtal rwchapmung rok hai khe ba bobo hai rok phai tong tei tamo rok khlainani planning rwchapmung no twi rok aborok kisa khwnalainai. Haiphano aboni swkang pali terno twinwi chini joto nai tongnai lukurokno kisa wishes puila no rwi paikhe belai chakuknai hai ma tong. Aw, Tripura hasteni joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno chini Doordarshan ni bwkhaktwi tei ani bwkhaktwi ani khapang rangchakni hamjakma tei khuluma yapharo. Tini chwng bishes khlaiwi chini Holi eba dol no twi chwng pali thwnglaimani, rong phurlaimani, abono twi chwng tangnwi tangtham swk rwchaplainani chwng chaitoknai, norokbo nai tongdi, kha kosong khlaiwi naiwi khunju kaiwi mokol kwkrwk khai nai tongdi. Aboni bagwi belai kheno ang norokno hamjakma yapharo, pali no twi chwng rwchaplainai kisa. Aboni yagulo ani je kwtal kuk rwchapmung rokno bo norokno ang share khlainai. Oh, sir, hwnkhe chwng pali terno twi tini to panda specially luajijakma ba. Hwnkhe rwchapmung bwkhak thanglai grano. Acha. Puila pali terno twi no lobsajak rwchapmung rok kisa khwnarwkhe belai chakuknai hai ma tongo, sir. Haikhe cheng sidi, D minor. Phaidi, phaidi, pali thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Phaidi, phaidi, pali thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Tinini salo Radha Krishna pali thwnglaimani, chwngbo tini pali thwnglainani, chwngbo tini pali thwnglainani. Phaidi, phaidi, pali thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Ari ari ta khadi nwng, huijak huijagwi ta thangdi nwng. Ari ari ta khadi nwng, huijak huijagwi ta thangdi nwng. Yogwi mangwlak khapang, kharwi mangwlak saphang, yogwi mangwlak khapang, kharwi mangwlak saphang, utun utun rwkthar rwkthar malaio khapang. Utun utun rwkthar rwkthar malaio khapang. Phaidi phaidi pale thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Phaidi phaidi pale thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Tinini salo Radha Krishna pali thwnglaimani, chwngbo tini pali thwnglainani. Chwngbo tini pali thwnglainani. Phaidi phaidi pali thwnglaina. Boyar sip sip tongthok khadu pali thwngwi chwng le tini. Boyar sip sip tongthok khadu pali thwngwi chwng le tini. Dubui dubui chumui kobon, duphung duphung abir uriui, dubui dubui chumui kobon, duphung duphung abir uriui, utun utun rwkha rwkha malayo khapa, utun utun rwkha rwkha malayo khapa. Phaidi phaidi pali thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Phaidi phaidi pali thwnglaina, mwkhango abir phulaina. Tinini salo Radha Krishna pali thwnglaimani, chwngbo tini pali thwnglainani. Chwngbo tini pali thwnglainani. Chwngbo tini pali thwnglainani. Chwngbo tini pali thwnglainani. Oh, belai khwnathok rwchapmung khaklaio chini TV twi nai tongnai, norok chini phoning line nugwi mankha na. Khoroksa phoning attend khlai sir hwnkhe phung kaham, lamsogo chokhleng pando. Phung kaham. Phung kaham bro. Oh, phung kaham. Biyang ni kha to kisa sinimung rwkhe belai chanai. Ang Bisramganj Chokchobani. Oh, mung khe tamo kha? Mung khe Subhas Debbarma. Oh, do, phung kaham tei happy Holi do. Tei happy Holi. Oh, do, bo rwchapmung rok khnanai, tini to chini belai kwcham rwchapnai, sir noni Gopal Debbarma phaijak studio. Specially tini Holi terno tini panda luajijakmani chini chokhleng panda. Haiphano kok kwrwi modern tei kwcham rok kwtal rok bo khwnai manai. Oh, sir no puila khulumo. Khulumo nono bo. Oh, sir ang nini kok twi nani bo bubagrani logo twi akhani bo sini mo songna bagwi hwnwi akhani. Bubagrano. Do jora, do jorao obo rwchapnai? Aw. Chwng chaitok lai. Do. Aw, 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 do, do. Do, do. Kok kwrwi nini ang sound clear nukna bwla na? Okay, do, do. Belai hambai, chini panda nai, tini first call, nwng bai gwdal mani bagwi belai khe hambai nono. Hambai. Aw, do, do. Belai hambai. Aw, sir, hwnkhe je koklam thanai hwnkhe, pali terno twi to puila rwchapmung to rwchap lai kha, sir. Hwnkhe haiphano aboni flashback rwchap, nini rwchapmung khwnathai khwnathai kisa swngna muchung mankha abo hai se. Pali ter rok le nwng agi rogo chwrai rogo tura thwng thwng hai khe ba siri siti na agi mukumu tong kaisa, Tiprasa ni raida dol rok laimani bo chwrai phanchi. Nwng la abo hai rogo gwdal twrwngkha, sir. Cherai o thwngkha. Chwng jephuru poriwo, class 9 jora twi ang thwngkha. Chwngbo aphuru sarjaknai rok aswk develop wngya kho aphuru rogo. Chwng wasung rok bai twi cher hai khe swnam lai se, hai cher wngkho rong balti o sapulai khaio. Abir bo manthokya chwng aphuru. Tisumu tamsa, koni o je karai rok ni, karai rok ni, twk rok ni ukuluk ni a tisumu no chwng sindai rok bai rok lai se, kisa thok rok rwlai haino phulaio. Aphuru bwswk tongthotok abo hai ta. Phiya a jora abo hai special mungsa swk moment do tong je mungsa swk jwngjal wng laimani. Jwngjal phuljakya rok hwnwi baksa walai suklai bo wnglaio, hwnkhe baksa khai siljakya rokno silaio, hwnkhe aborok khai chaya no kwlaio, hwnkhe kabui rok rio, ano ta silnai ma silo, baksa khai abir swi rok siljagwi bo lumnai bo tongo. Amrokno twiwi chwng aphuru ang aswk jor jor khe to kebono siliya. Je sila muchungnai rok sila o okra chakra ma babu songno nana thagu songno kisa kisa yakungo khulumwi abo abir. Chini aro mandop rok tongmwla. Hwnkhe aroni abir rok chwng yakungo rwui phulaio ta. Tal. Tei kaisa sir, abo tei kaisa, chini Tripura to tabuk to atta district sir. Aboni bising phano a chwrai phuru simi tabuk jora nini sak mokol baithang bai nukmani, baksa west side o alka khe palaimani nukjago, abo hairokno nukjak, Sibaijala side o alka ba, tamni Dhalai district side o alka, abo hairok palaimani no nukjak, dal bidal khlainai bo. Abo hai to ang dal bidal to nukya. Dul no twiwi ba rong pali thanglaimani. Abo to joto jaga no khaio. Haiphano jani ja location ni onusare ba kaisa bhukhondo ni onusare phelai mano. Kintu rong khai rong no pali khai pali no chwng abo thwnglai jotono bwkha tongthoklai. Sir, belai hambai hinkhe sir, rwchapmung tei tangsa thanglai phio hinkhe, khoroksa to request khaijak. Haiphano asani khoroksa phone nai phelai gini sir. Acha, acha. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Hello? Aw, phung kaham, do kisa puila siring mankhe belai chanai. Aw, phung kaham. Aw, phung kaham. Ang kai. Biyang ni wngkha? Hoku twisani na? Mung khe tamo kha? O, mung khe tamo kha mung? Hello? Aw, nini mung kisa khwnai mankhe belai chanai. O, ani mung khe Line. Nini ang kisa saimaliya tini server kisa disturb wngjak. Thaising puila first call hwnkhe clear no khwnai tongo do. Eko ani. Aw, do, bo rwchapmung rok khwnai sagar sidi. Bobo. Bo rwchapmung? Twk tagwi da? Aw, do, abo khwna nai sing, kok kwrwi. Chini panda choywi nai tongni do. Takhukno hambai. Takhukno hambai ma rwo. Rwchapnani ang abono chaitoknai. Tobe khai chwng palini special khaima ba. Palini twi rwchapnai. Tangtham twi rwchapmani yagulo chwng abo rwchaplainai do. Do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Do, do, belai hambai. Chini joto TV nai tongnai, screen o, ageba norok nugwi mankha na phone number jaga aro number nainai dakti dakti call khailai di. Bo rwchapmung rok khna muchung chwng naisingjak tongnai, tang hinkhe o panda damsa jora se tongnai ba. Aw sir hinkhe rwchapmung thanglai sini hinkhe, tabuk bo rwchapmung khnai phalai sir. Do, palini no, sachwlangni boyar sibkha. Kungkila rok pungo jora tabuk. Do, do. Okay. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Tinini sale chini belai tongthokmani. Tinini sale chini belai tongthokmani. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Mare kiching khatunglai khamli thwnglaikha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Phaika phaika Holi kiphilwi, phaika phaika Holi. Radha Krishna sio jotono, Hare Krishna Radhe. Phaika phaika Holi kiphilwi, phaika phaika Holi. Radha Krishna sio jotono, Hare Krishna Radhe. Radha Krishna sio jotono, Hare Krishna Radhe. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. O mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Agini kokrokno muitu manphiro, tabuk kwrwi phano teisa kiphil phaio. Agini kokrokno muitu manphiro, tabuk kwrwi phano teisa kiphil phaio, teisa kiphil phaio, halo manjui. Phaika phaika Holi kiphilwi, phaika phaika Holi. Radha Krishna sio jotono, Hare Krishna Radhe. Phaika phaika Holi kiphilwi, phaika phaika Holi. Radha Krishna sio jotono, Hare Krishna Radhe. Radha Krishna sio jotono, Hare Krishna Radhe. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Tinini sale chini belai tongthokmani. Tinini sale chini belai tongthokmani. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Sachwlangni boyar sibkha, kuhu kuhu kungkila pungkha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. O mare kiching khatunglai pali thwnglaikha. Aw do, aswkni khoroksa phuning phaijak, phung kaham, lamsogo chokhleng pando. Aw, lamsogo. Aw do, lamsogo chini pando tei pali terno twi khakchangma yapharo puila no do. Do, tini to chini studio phaijak, Sir Noni Gopal Debbarma, bo rwchapmung rok khnana muchung, Simon. Aw. Aw. Do, do, do. Do, belai hambai, rwchapmung koi hwnmani bagwi. Do, do, belai hambai. Do. Ar rwchapmung to paithak hai khe kwcharma jorao phano rwchaplaino. Do, do. Hai da. Takhukno belaino hambai. Sir, tei kaisa kok swng khe abo tongnai je, tabuk se jora je rwchap tongmani, tangni je rwchap laimani pali terno twi no rwchapjak hai khe ba swijak rwchapmung rwchap laimani, khna laimani. Je swngna muchungma khe abo se, kwbangkuk kokborok rwchapmung rok je tongmani bisingo abo hai occasion wise rwchapmung rok kwrwi no hwnwi mano, haya da? Aw, aw. Hwnkhe abo hai rokno nwng bomo hai rok jara rwchapmung haphar tongnai rok bomo hai rok kok koimano tongna muchung? Abo je jorani jorao khorang tisama hai, khorang yachak laima hai, chwng kaisa situation, kaisa jorano twi no chwng ma swilaio, ma rwchaplaio. Abo hai khe no dulni phuru dul, Goriani phuru Goria, Osani phuru Osa, Christmas phuru Christmas. Abo jotoni no, jati, dhormo, borno nirbisheshe jotono no chwng sonman laiwi chwng rwchapmung swikhe chwng belai kheno chakhugo. Chwng silpi, artist rok ba chwng kebono chwng kebo kwchak kuphur ba je dhormo ba Hindu, Muslim, Christian abo hai rok hingyawi jotono chwng rwchabwi mano. Right. Do sir, belai hambai nini nangkukjak kok chwngno samani bagwi. Sir, tei kaisa swngmung khe je o pali ter rok je khlai laimani, agi kami amchai rogo je bomo hai khe rok dul bir laijak, tei tam tam rok collection rok khai abo kisa chwngno sai khna khe belai sini. Abo to joto nai tongno sai mano. Abo nini khukti kisa special. Ang bo abo rokno aswk chorcha khaijak ya. Hai phano je cheraio nukmani dul no twiwi bir laio. Abo to Kokborok bai bo baksa tongo. Hingkai Bangla bai simi de birjak na. Kwbang kwbang para, romdi kaisa constituency, abdi hai rogo kwbangma simna o birwi o ba sini yang ni ta. Ang to bishes khe simna Tomakari no ba. Tomakari rogo bir phaio. Ai kwbangma tongo Sunai rogo, Borkathal, Esarai, ayang, Digaila, Obichoron, obo hai rok. Abo hai rogo birlaio. Hwnkhe birmani bisingo tamo rwchapmung rok khawi rok toni rwo. Rwchapmung phirok maya khai bo aroni tei phai si manya. Hwnkhe abo hai dolni bodol malai khe. Dolni bodol malai khai rwchap laio. Hwnkhe abo khawi rwo. Hwnkhe abono jodi batai laiwi bo abono phirok maya khe aron ma tongnai teisa kwrwng rok thangwi bono chubawi bono phirok rwi kiphilwi twi phaio. Hai khe borok aswk birlaimani chalaina tongthotok hwnwi picnic hai khe aboni por din rogo chalaio aboni ulo. Hwnkhe abo hai rok borok mairum, maisa abo rok borok manya wngwi chai maya wngo. Aboni bagwi borok kwrwng kwrwng khlaino twlang laio. Amtwi hai khe bo nugo dul birlaio. Hwnkhe chwng para kaisa rok khe ayang hachal rogo thang khe romjagano ba kasujagano hwnwi, khajagano hwnwi, o para kaisa rok chwng cherai rok khe birlai ta, dul rok khai mwsalai. Abo hai rok nugo. Acha, belai hambai, phuning tong khe khoroksa swk yachak lainai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Hello, sir, phung kaham, lamsogo. Aw, lamsogo biyang ni wngkha? Ang Ramchandra Gari Gongna, onek din nangma, Gongna se boro ka. Aw, do, do, belai hambai Gongna. Aw, bor samrok khwnanai, tei tamrok kok swngmung tong swngwi manai sini sir no. Tini sal phai, ang yang bo kaya nukere, tei nukya, tini sal phai sa kere. Tini phaijak, belai kwcham rwchapnai, Kokborok rwchapmung haphar Noni Gopal Debbarma. Ai. O ha, ha no bo kese kan, kan, yan ne kan, yan ne kan. Do, do, khwnai tongo, chini sir bo khwnai tongo nini kok. Rwchapnai, rwchapnai. Do, do, belai hambai Gongna hwnkhe. Do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Sir, hwnkhe chwng rwchapmung thanglai phini kok to kwbang salai khe ba. Tabuk bo rwchapmung khwnai manlai sir. O dul no twi no kisa juda kok. Kisa classical base khlaiwi abo kisa rwchapnai. Ako, ako. Do, hwnkhe, Disa no nale. Holi no twi chwng specially tabuk khe tangtham. Tangtham. Tangtham rwchapmani pore. Tini specially Holi no twi norok bo panda kwcharo request khai malaio. Tei chini panda o jorao tong tongo belai kwcham rwchapnai Kokborok rwchapmung hapharni Noni Gopal Debbarma. Sana thangkhe kwbang kuk rwchapmung sinijakma khe twk tagwi da thukluna bagwi rwchapnai tini ani bwskango hai khe chini TV bwskango achukjak. Sir hwnkhe rwchapmung thang. Saswlangni boyar sima bai, saswlangni boyar sima bai, hao tongthokma phaio, Holi rong thwnglai, Holi rong phulai phio mwkhang mwkhango. Sachwlangni boyar sima bai, sachwlangni boyar sima bai, khao tongthokma phaio, Holi rong thwnglai, Holi rong phulai phio mwkhang mwkhango. Sachwlangni boyar sima bai. Sani pani sa, pani sa, pani sa re gare. Gare ma gare sa, pa ma pa ga, pa ga. Ga ma pani ni ni, pani sa. Ga ma pani pani pa. Ga ma pani pani sa. Ga ma pani pani pa. Ga ma pani pani sa. Ga ma pani pani sa re ga re sa ni pa ma ga pa ma. Chalai sak baksa re, sago bodol bodol khe. Chalai sak baksa re, phayo bodol bodol khe. Chalai sak baksa re, phayo bodol bodol khe. Chalai sak baksa re, phayo bodol bodol khe. Yago yago rong twi, wairing wairing khe. Yago yago rong twi, wairing wairing khe. Jotono waisa phulaio, sachwlangni boyar sima bai, sachwlangni boyar sima bai, khao tongthokma phaio, Holi rong thwnglai, Holi rong phulai phio mwkhang mwkhango. Sachwlangni boyar sima bai. Pani sa, pani sa, pani sa, gare sani pa ma ga. Ga ma pa pa. Ga ma pa ni ni ni. Ma pa sa. Ma ga pa ma ga sa ni pa. Ga ma pa pa pa. Ga ma pa ni ni ni. Ma pa sa. Tongthok hadu jadu tini ni salo. Tongthok sukha jadu tini ni salo. Tongthok sukha jadu, jadu. Tongthok sukha jadu, o jadu. Tongthok sukha jadu tini ni salo. Naising naising naio, mereng kereng mwkhang. Naising naising naio, mereng mereng mwkhang. Radhe Krishna hai kheno nukha. Sachwlangni boyar sima bai, sachwlangni boyar sima bai, khao tongthokma phaio, Holi rong thwnglai, Holi rong thwnglai phio mwkhang mwkhango. Sachwlangni boyar sima, sachwlangni boyar sima, sachwlangni boyar sima bai. Khwnathok khoroksa phuning, phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham. Aw, phung kaham. Biyang ni wngkha tei mung rok kisa sa. Ang Chokdisora-ni Bisrai sanai tongo. Aw, to, dakto phung kaham tei lamsogo haino hai. Ani kuno current kuno ba, kuno nukliya haino, aboni rwchapmung khamlai thwikha. Aw, tini chini studio phaijak, belai kwcham rwchapnai Noni Gopal Debbarma, chini studio tabuk. Miya horni horwan, miya horni. Miya horni. Aw. Aw, pali terno twini chwng tabuk swk jora, tangtham to rwchap laikha. Abino, aboni yagulo kwcharo chwng taisa. Aw, kwcharo taisa rwchapnani chai tongnai ang, chini. Aw, aw, do, do, do. Belai hambai, koi hwn bai, aw. Do, belai hambai. Aw, sir, hwnkhe, je koklam swngna muchungmani khe, jephuru rwchapmungni hapharo starting chengkha, tini sak jora, sir, nwng boti boti, cultural event no twini rwchapmung swijakha, bomo hai bomo hai genre no twi swijakha, abo kisa, haikhe bomo hai bomo hai type no twi rwchapjak tong, abo kisa khwnana muchungmani, sir. Pali ter no twi tongo. Tei kwbangma occasional tongo, abo haino occasional related abo hai rwchapmung rok to tongo, sir, bo hai rok. Rwchapmung tongo. Osano twiwi, osa amano lobwi rwchapma tongo. Hwnkhe ama Tripureswari amano lobwi rwchapma tongo. Goriano lobwi rwchapma tongo. Hwnkhe o Shivaratri rogo bo rwchapmani tongo. Abono karwi bo, Christmas no twiwi bo ang swi tongo tabuk completing ya kho. Aboni jorao bo ang rwchapnani chaitogo. Hwnkhe ta abono karwi ang to romantics no puila o ang rwchapmani twk tagwi da thuklna bagwi sorok bo tagya tong. Kebo kebo abono kisa saka, twkno thuklubya, khosi kholobo hwnwi. Hai phano obo lyrics swinai ano char line kaisa chini Pohor Debbarma, bo ano Topon Debbarma tobo Bisramganj ni no. Chini ang khai kholomna hiya, thuklumna hino, ao thuklumna ni hindi ni sao. Tabuk khai ang kholomna bo, thuklumna bo hwnwi ma rwchapkha. Chini ang rok kholomna rok hwnwi sao. Bo to lyrics ba bini kaisa bono sonman ma rwmani bagwi, kaham no, hwnkhe obo hai. Oh, sir, hwnkhe rwchapmung to kwbangma request khaijak tongo, thaisingo puila first call rok, khoroknwi, nini bubagra twi swijak abo hai rwchapmung rwchap di hinwi request khaijak tongo ba, if possible wngkha hwnkhe ba, chwng khwnaina manlaino hai da, sir. Do, rwchapnai, tobe ang kaisa o ghazal hai kisa kaisa rwchabwi nagana. Do, aboni yagulo aboni yagulo abo rwchapnai. Oh, hwnkhe jotono khalwi kisa naisinglaidi, nongni rwchapmung chwng rwchaplainai, tei kwbangma chini phoning screen o rwjak tongo, aro norok a phone number o call khaikheno, kok slam tabuk salai malainai chwng o jorao. Haino pandani kwchar satai kwlaio, o Chokhleng panda, phungni 8ta ni simi 9ta jora panda chengjago, hatio waisa tangsal hai khe ba Monday o. Oh, hwnkhe sir, ghazal type ni rwchap, o sir, o rwchapmung nini sak baithang swijak no, sir? O rwchapmung hwnkhe, tabuk je rwchap naimani ta? Hasteni swikwrwng Utpal Debbarma, borom gwnang. Hwnkhe bo swi rohorkha, ang abono swnamkha, compose khlaikha. Do, tei khoroksa phoning kwchar nai pailaigani, sir. Aboni yagulo rwchapmung hablaisin. Do, do. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, lamsogo. Aw, phung kaham. Do, kisa sinimung ma rwlainai kisa taisa haino hai. Aw, nini khorang khe to khunju nangna, nangjakno, hai phano, chini panda tei kubun nai tongnai rok bo haino sitai, saimanthai kwlaio, aboni bagwi ma swnglaio. Do, hwnkhe Piyush to puilano, Holi 10 no twi nai, khakchangma tei hambai yaphar do. Hambai. Aw, do, bo rwchapmung rok khwnanai. Aw, tini studio phaijak belai kwcham rwchapnai Noni Gopal Debbarma, Tripura ni belai playback singer kwcham rwchapnai. Hambai yapharo nono bo. Takhukno. Hambai. Hambai, hambai. Do, khaisa de. Do, bo type ni rwchapmung rok khwnanai khe sai rikhe belai chanai, Piyush. Romantic song hai khe ba dance song hai khe ba bobo hai rok khwnana muchung. Hai khe ba sir ni kokthai tongmung nini khorogo tong tong khe ba saklai rwdi. Rwchapmung kokthai rok. Kha khlaio, line cut wngkha na, teisa haino call connect khai phidi, belai hambai Piyush no. Do hwnkhe rwchapmung thanglaisino sir. Hwnkhe Bipul ni swijak rwchapmung sir na, haino bwla? Utpal Debbarma. Oh, Utpal. Do, hwnkhe. Miya horni imang nungmani khapango no tongthung tini horni imang nungmani thongaro no tongthung kwnwini khaphurmano hwyo thinangni langmano lamsogwi miya horni imang nungmani khapango no tongthung. Nini bai ani imangni mukthang wngano jephuru gati twi khe tiyari, tiyari wngano aphuru. Nini bai ani imangni mukthang wngano jephuru gati twi khe tiyari, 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 tiyari wngano aphuru imangno nugwi khapang kha hamo twmani wansugwi mamo nwngba twmani wansugwi mamo kwnwini khaphurmano hwyo thinang langmano lamsogwi miya horni imang nungmani khapango no tongthung. Salsa himthani salnwi wngano, salnwi himthani salba wngano. Salsa himthani salnwi wngano, salnwi himthani salba wngano. Imango wansugwi khamra khwnathok rwchapmung sir. O rwchapmung original track tei tikhlaijak da mane MP3? No. Audio tei tikhlaikha sir? Audio to tikhlaiya kho. Audio tikhlaiya kho abo release wngya kho. Kintu track rok to tongo. Joto complete wngjak? Joto complete wngjak. Oh, do sir, khoroksa phone attend khlainai, phung kaham. Lamsogo Chokhleng Pando. Oh, norokno bo aima kaham. Aw, do aima kaham. Bai, ang Dugraini, Barkatal Dugraini kokno sana tongo. Aw, dara. Betai norokno o pali terni kha kaham yapharo. Aw, nono bo. Chini narwai khainai chini takhukno bo ang khani hamjakmani yapharo. Aw, aw. Tamo khe bo tini specially pali terno tini norok achuk laimani bagwi teibo nokno to hambai mari ono. Do, do, belai hambai. Tamo khe Aw. Bo to kaisa saka agini bai tabukni bwswk kherlaima tong. Phiya kwbangmano pali thwnglai tini kherlaimung nukjago tabuk. Aw. Abo agini je uansukmung thwngma bai tabukni je uansugwi thwngjakmani abo kherlaima nukjagwi tongo ta. Aw, aw. Tei to pali silai phuru to chajak laiyaui, mane bo romni muchungya to silma hwnkhe teibo se abo teibo naithogo ta. Pali rokno tei bo huijagwi tongkhe rok bono silma rok abo rok teibo naithogo ba tongthogo ta. Silkha hwnkhe. Aw, aw. Hwnkhe abo. Hwnkhe abono ang chini takhukno bono kaisa kwcharnai. Aw. Bini swijak no rwchapmung phiya bo rwchapya. Cha swmai ani khapang rangchakni hinwi je kaisa rwchapmung tongmani. Abo Holi ter bai. Aw. Holi ter o Radha bai Krishna ni kokno sajagwi tongmani ba. Hwnkhe amoni bagwi hamjak tongnai ba hamjakjak abo hai rokni bagwi o rwchapmung gothogo hwnwi ang kha kaui no tini obono bono koio ta. Aw. Kisa sir. Khwnari khe hwnwi nai. Do hambai, takhuk Kornono belai kheno paiphlaiya hambai. Nwng obo hai khwnai tongmani bagwi ang rwchapnai. Aw, sir, hwnkhe rwchapmung tabuk swkang bo kwbangma request khaijak, hwnkhe rwchapmung thanglai sini ta, tei khe tabuk full rwchapliya, sir. Okay, okay, sir. Antara kaisa rok simi hapsidi, sir. Full rwchapmung rwchap nanglak. Phoning tongkhe attend khailaini tei khoroksa. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Aw. Aw, do, do, views. Nini call cutting thangkha actually, thaisingo. Nini khorang bo khwnaliya se. Sagadi, bor. Kha kwlaio, Lobjak Komla rwchapnai hinkhe, ang je saimano hinkhe Noni Gopal Jamatia se abo do. Tini je studio phaijak khe Noni Gopal Debbarma. Tei rwchapmung sinijakma khe hoito ba nwng a rwchapmung khwnajakno, twk tagwi da thuklumna bagwi a rwchapmung rwchapnai tini chini studio phaijak. Sir Noni Gopal Debbarma. Nwng je rwchapmung sai tongmani khe Noni Gopal Jamatia ni rwchapmung do. Do, hai bini kok kwrwi? Do, do, okay. Belai hambai do. Aw, do, do. Belai hambai. Takhuk khoroknwi swkango ano koimani bagwi. Belai, belai hambai. Hani bwsano mwthangna bagwi abo kaisa rwchapdi hinwi sama ba. Do, sir. Tangsano ang rwchapbono kisa. Do, belai hambai Piyush. Okay, do, belai hambai. Ji. Do. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchong raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Lukuchong raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano tei chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano tei chwng thwngjakha. bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Hambai. O rwchapmungno practice khai phaijakliya, haini bagwi belai kheno nakarmung sano scale romwi maliya. Do, kokrwi kha khlaio, chini nai tongnairokbo kisale khakchang khna. Tei rwchapmung to request kwbang kheno khlaijak, sana thangkhe, tei nakarmung sano chini YouTube twi tini chwng kisa network kisa issue ni bagwi YouTube twi live rimaliya, haiphano panda recorded naimalainai norok o episode no. Sir, je koklam salainai namani khe Holi teni part to pailaigra. Tabuk kwtal rwchapmung rok tamo swk rok phai tong, abo kisa khwnana muchungmani sir. Mane tamo swk phai tong, rwchapmung to khwnalainai, haibini koklam kisa salaignai sir, kwcharo. Rwchapmung tabuk kwtal tangsini. Seven News rwchapmung tongo, abo already no khlaijak, nongkhorya kota. Hwnkhe botwi type ni rwchapmung? Rwchapmung abo romantics no tabuk wngnai, je twma muani tong, mokolo nini. Bwkha tongya, bwkhao ani. O rwchapmungno swikha tai swnamkha. Hasteni rwchapmung swi kwrwng eba khaiba drama swina kwrwng, koklop kwrwng. Obo mwchang Narendra Debbarma, jorani khorangno kom theknai. Bini rwchapmungno ang tabuk rwchapnai. Ani khukbaino rwchabo abo. Sir, hwnkhe kwcharo tei kaisa satai kwlaio, chini je request khaijak nini je kwcham kuk rwchapmung. O, twktagwi da thumna bagwi abo to request rwchapnai, rwchapnai abo. Aboni yagulo rwchapmano. Do, do. Hwnkhe chwng tabuk hainai kwtal rwchapmung sir hai da? Kwtal rwchapmung chwng hainai tisa khwnalai phinai. Hwnkhe just chikon chikon khlaino rwchapmung thanglaisino sir, mukra part khlaino khwnalaisino. Tang khe jora to twrwk twrwk thangjak ba. Just mukra part simi khlai khwnai thanglaisino sir. Do, do. Aw, hainai chwng rwchapmung khwnalai phinai, tang khe jora twrwk twrwk thangjak ba. Tini bo joto rwchapmung khwnai manai beglak. Aboni bagwi tabuk khe chikon chikon khlainai rwchapmung khwnanai norok request khlai hwnwi manai, phiya dakti dakti khlai hodi. Chwng tei bisi to kwrwi kha jora. Aboni bagwi norokni phuning chwng nasingjak tongnai. Do, hwnkhe chwng rwchapmungo hainai gwdal lai phinai tei kwrwng lai phinai. Bwskang Monday, age bo tang sala, age bo bwskang hatio sabno naina muchung norok aboni bo kisa comment khlai saklai khe belai sanai tei panda bo bahai naina muchung norok comment ni bisingtwi ang comment check khlaio panda paiya khui. Norokni sabno bwskango naina muchung tei sabno tubjaya tongkho, tongmung tubjaya tongkhe norokni thani phone number rok tongkhe aro phone number bo rikhe belai sanai ang bo communicate khlai manthai, chwng bo communicate khlai manthai. Do, hwnkhe sir, samung thanglainai. Twma muani tong mokolo nini bwkha tongya bwkhao ani. Twma muani tong mokolo nini bwkha tongya bwkhao ani. Mwkhang tisawi kisa mwnwi ano nasikhe nwng bwkha kwmao ani. Bwkha kwmao ani. Thumani riwano buino. Khogano buini bwkhano. Thwidi o jaduyui hwidi. Nini mokol kolwino ano ritwino muwani riwano buino khogano buini bwkhano. Khogano buini bwkhano. Twma muwani tong mokolo nini bwkha tongya, bwkhao ani mwkhang tisawi kisa mwnwiwi ano nasikhe nwng bwkha kwmao ani. Bwkha kwmao ani. Chini TV tini naitongnai khakchang laikhana, tei naitongnai rok kha khlaio chini panda tini khakchang laijak wngkhana. Haiphano aboni bisingo chini jora bo twrwk twrwk paiti paiti ba, sir, tei chini jora bo kwrwi khe ba, nini je rwchapmung twk tagwi de a rwchapmung, jekheno sthayi part, muhra part ma rwchap lai sinai. O rwchapmung bai no sir chwng ma muthup lai sinai khe panda ma pai lai sinai sir. Aboni yagulo chini joto naitongnai no haino hai belai paiphlaiya hambai. Chwngno logi ri tei phuning khlainani belai hambai. Sir, paithago kunu mungsa se kok rok kwchangna da muchung, oni thani yapharnai sir. Naitongnai panda pailai sinai. Naitongnai khapang rakchakni takhuk tei bukhuk song, borom gwnang, borom gwnang jwk songno obono kwcharnai rwchapmung norok khwnatokjagwi khatung laikheno, obono chini naimung, obono chini hamjakma, nongni chubama chini hamjakma, chwng phan manma, rwchapmung simiya kwbangma, sahityo bai gwdaljak, chini culture bai gwdaljak, mwsamung, rwchapmung, ba tal kwrwi rwchapmung, ba chini jadu kolija, abo khairok chwng chini sanskar, chini jeta kwcham kok chini agini kristi sanskriti no romwi tongnani bagwi. Je nai tongnai borok bo romwi no tongo, je khwnai tongnai ba khwnaya kok khwnana hwnwi phainai borok bo jotono chini culture no romwi tongo. Chwng obo hai kheno aguk lainai chini rwchapmung no, chini dopha no, chini culture no. Tei kaisa kok sana muchungo je jati, je borok nijini baithangno suprotishthito jibon wngmani yagulo nijini culture no, nijini amani kokno, nijini hano, nijini, tamhinai dophano ta pogwi ta thangdi, chwng obono no chwng romwi ma tonglainai, halok kwrwngwi chwng ma tongnai, chwng jesa khe bono adjust khai tongnani bagwi, kwthalai tongnani bagwi abono nangnai, aswk sawino ani norokno kwcharo. Hambai. Sir, hwnkhe do, last rwchapmung laisinai, nini rwchapmung, twk tagwi da thukma bagwi a rwchapmung ma khna sir. Twk tagwi da thuklubna bagwi khorok bo tagya to. Kosokai da kwswngna bagwi dongbariya to. Twk tagwi da kholomna bagwi sorok bo tagya to. Kosokai da kwswngna bagwi dongbariya to. Mokolni naithok phuru khapang bachawi phaio. Mokolni naithok phuru khapang bachawi phaio. Nwng bai ang bai sasumai tong, swbano kiri to. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Kosokai da kwswngna bagwi dongbariya to. Twk tagwi da kholomna bagwi sorok ba tagya to. Kosoi kaiwi da kwswngna bagwi dong bariya to. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, bukhukni chathok, totra kothok. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, bukhukni chathok, totra kothok. Nwng bai ang bai chwng kwnwi le kha bisingo rungchok. Twk tagwi da thuklumna bagwi sorok ba tagya to. Kosoi kaiwi da kwswngna bagwi dong bariya to. Twk tagwi da kholomna bagwi sorok ba tagya to. Kosoi kaiwi da kwswngna bagwi dong bariya to. Aw, belai hambai sir, tei chini joto musician no belai kheno hambai. Bwskang salo hainai chwng Monday o hainai malai phinai, bwskang kubun panda tubuinai. Aswk jora saui no tinini panda orono muthupjakha tei orono paikha, jotono hambai. Khulumkha. Khulumkha.